Ҫар ветеранӗсен республикӑри клиника госпитальне вӑрҫӑ ветеранӗсем, тухтӑрсем, фельдшерсем ахаль чухнехи пек сиплеме тата сипленме мар, уява килчӗҫ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн тӗл пулчӗҫ, пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Ку больницари хӑтлӑх пирки вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак тухтӑр-ветерансем ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Уй-хирте бомба сирпӗнсен, тӑшман тӑхлан ҫумӑр ҫутарсан пӗр шикленмесӗр вӗсем салтаксене ҫӑлма васканӑ. Хӑшӗсем хулара, ялта юлнисене сипленӗ. Вӗсем те йывӑр ӗҫре тар тӑкса фронтшӑн тӑрӑшнӑ. Апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе тата ытти хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Александра Терентьева Куславккари Кутемерте ҫуралнӑскер вӑрҫӑ тухнине радиоран пӗлнӗ. Шӑпах фельдшера вырнаҫнӑ ҫамрӑк хӗр ярмӑрккӑна кайма хатӗрленнӗ пулнӑ. Ӑна васкавлӑ вӑхӑтра ҫар комитетне юнашар ялти ҫынсен юхакан-ерекен чирпе аптӑрани пирки пӗлтерме хушнӑ. Вӑл тӑхтамасӑр ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Пурте сывӑ. Хӑй вара Хӗвел анӑҫри 26-мӗш артиллери дивизине медсестра пулса кайнӑ. Унтан Украинӑри 4-мӗш фронта лекнӗ. 94 ҫулти Александра Федоровна нимӗнле те ҫав йывӑр кунсене манса каяймасть. Кипина, да. И эпир пынӑ чухне вӑл ял вообще весь разрушенный был. Унта домсем ҫук. Пӗр церковь. Вара эпир ранецене принимать тунӑ ҫав чиркре. Как раз бронепоезды бомбить туса. Питӗ нумай раненый. Икӗ талӑк хушши ниҫта та тухман. Пӗр тухмасӑр 180 ҫын, 180 ытла даже. Ҫав ик сутки хушшинче эпир уже обрабатывать туса. Тӗл пулӑва килнӗ медицина ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламларӗ, вӗсене ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунчӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтусемсӗр пулмарӗ. Транспорт япӑх ҫӳрени, уйрӑмах маршруткӑсем ветерансене тӳлевсӗр илсе ҫӳрес мар тесе пачах та чарӑнманни пирки республика Пуҫлӑхне каласа пачӗҫ. Вӑл питӗ кӑмӑлсӑрланчӗ. Ку ыйтӑва ҫӗклеме тата ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама шантарчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.